Aheberi chapter 9 verse yake ndi number 27. Baibulo likulankhula mawu kunena kuti kwayikika kwa munthu kufa kamodzi kenaka akafa chiweruzo. Kwayikika kwa munthu kufa kamodzi kenaka akati wafa chiweruzo. Izi zimatanthauza kunena kuti ukati wamwalira kulibenso kubwera kudzakoza mavuto amene unalephera kuakoza udakali ndi moyo. Ukati wapita kulibenso kubwera pa dziko lino lapansi kudzalapa machimo amene udakanika kualapa udakali ndi moyo. Ukati wapita kulibenso kubwerera kudzakhululukira anthu ena amene udakanika kuakhululukira udakali ndi moyo. Tamvetserani, nthawi ndi yomwe ino yakulapa machimo udakali ndi moyo. Nthawi ndi yomwe ino yakukoza ubale wako ndi Ambuye wathu Yesu Khristu udakali ndi moyo. Anthu adzakamba za ubwino wanu, anthu adzakamba za ubwino wathu pamene ife tanyamuka tatsikira kuli chiti. M'masamba mchezo anthu adzayikamo zithunzi zanu, anthu adzayikamo zithunzi zathu, adzalemba rest in peace ndi zithunzi tolira, koma izi sizidzaphula kanthu kapena kusintha direction ya kumene ife tili nkupita ngati sitinakoze ubale wathu ndi Mulungu. Mvetserani, kozani ubale wanu ndi Mulungu, kozani ubale wanu ndi Yesu Khristu tidakali ndi moyo. Tamvetserani, tatiye ntilape pakuti ufumu wakumwamba wayandikira. Tatiye ntilape ngati sikunyamuka za ufumu wakumwamba ifa ikuthamanga. Kwayikikatu kwa munthu kufa kamodzi kenaka akafa chiweruzo. Ukakhalakhala udzidzifunsa kuti kodi nditati ndafa lero ifa imene zikuzungulira itati yandipeza ine kodi ndikafikira kuti, kodi ubale wanga ndinawukoza? Mvetserani, ngati pali dziko limodzi kapena anthu amene timakhala pamodzi ndikumanyoza za ufumu wakumwamba, kumanyoza za utumiki, kumanyoza za Mulungu, ndiye ndifeyo anthu aku Malawi. Ndimati ndikukumbutseni usakhale nawo gulu limenelo, musanyozeke. Mawu a Mulungu sanyozeka. Pakunena kuti thambo ndi dziko lapansi lidzatha koma mawu a Mulungu sadzatha, adzakhalamo mpaka chimaliziro. Ambuye akudalitseni. Evangelist Chikondi Faisal. Anga like, share and follow. Amen.